Tabuka mabibilta atani debata barita nauli na marsaur di tonga-tongata di Minggu Tasadarion tanggal 30 Maret 2025 obartu naung tersurat di acara tai di Minggu Letare sian opat Musa bidu 20 sada mamukamai sian ayat 10 sahatu 20 di bibil nami halaman 100 ya bulalu pada Nairobi hujahami madi tonga-tongata paikuti utamu madi rohamu dungi borhat mahala Israel siani jala marsaro di Obed dungi borhat Muse nasida sian Obed jala marsaro di bona ni dolok abarim di halongonan todong ni Moab tukan habisar borhat Muse nasida siani jala marsaro martopihon sungai Saret borhat Muse nasida siani jala marsaro di bari bai sungai Arnon namardalat di halongonan namar haroroan sian partalpahan ni halak Amori ayar nonido parbolatan ni Moab di holakolang ni Moab dohot Amori alanido ubayen tersurat di bagasan buku perporangan di Jehovah mardonokon waheb di Supa dohot mardonokon akasunge di Arnon tole Muse hapuasan niak kasunge akan nama baor tukan inganan ar jala mangariori di partalpahan di Moab borhat Muse nasida siani tuber ima sumuri nanidok ni Jehovah tu Musa papungu mabangsoi asau mangalehon aek inumon tu nasida ujui ma diedeho kala Israel hatan yedeon bisat maho ale sumur maredde taripar mahamu ima sumur na hinali ni akaiduk nasaut ni dukir ni halak nasangap sian bangsoi marhite sian tukot harajaon marhite sian akka tukot nasidai tahe dungi borhat Muse nasida sian halongonan tu matana jala sian matana tu Nahaliel jala sian Nahaliel tu Bamot jala sian Bamot tu Rura na di ladang ni Moab na patodong dohot pusu ni Pisga panatapan tukan halongonan idohatan itu hata barita nauli namar saur di tonga-tongata di bagasam Mingguta Sadario amu amanami nanami terpukon ni maperdalanan ni bangso Israel dung haluar nasida pinahaluar ni debata siat tano sian perhato banam Misir morot do bangsoi sia sada inganan tu inganan na asing morot do bangsoi sia sada tempat tu tempat na asing morot do bangsoi asa lam jonok tu inganan naung jinadihon ni debata ada hal yang mungkin boleh kita lihat dalam firman ini jika Allah menentukan perjalanan mereka dari tempat yang satu menuju ke tempat yang lain itu berarti bahwa Tuhan mau menunjukkan pengajaran, bahwa Tuhan mau mendidik, bahwa Tuhan mau memberi perubahan yang diinginkan Tuhan dalam kehidupan bangsa itu sendiri. Bui hulangi hami Muse mangwari perdalanan di nasida. Sian Obed tu Abarim, sian Abarim tu Saret, sian Saret tu Armon, sian Armon tu Bir,
Ini yang paling populer, artinya sumur. Sian bir tu matana, sian matana tu ha nahaliel, sian nahaliel tu bam. Dari sisi perjalanan yang dilalui oleh bangsa Israel, perlu juga kita renungkan dalam kehidupan kita. Gambaran perjalanan kehidupan bangsa Israel dalam firman ini, itu juga merupakan gambaran hidupmu, amang. Itu juga merupakan gambaran hidupmu dalam perjalanan hidupmu, inang. Itu juga merupakan gambaran hidup bagi anak-anak kami na Posohulung. Pindah dari satu tempat ke tempat yang lain, berganti persoalanmu hari lepas hari, berganti pergumulanmu minggu lepas minggu, berganti pergumulanmu amang inang bulan lepas bulan, berganti pergumulanmu amang inang tahun lewat tahun. Dalam perjalanan kehidupan bangsa Israel yang diinginkan Tuhan, yaitu ketaatan persigat tungonon ni bangsoi tu debata, persihohoton ni bangsoi tu debata. Di tengah-tengah ni ngolum, di tengah-tengah ni pergumulanmu, itu juga yang diinginkan Tuhan. Ketaatan dohot persigat tu konommu ngolum tu debata. Ido hagogo diho, ido lasni roha diho, ido saluhut na hatawod diho lako magado pihak kana masa di tengah-tengah ni ngolum. Amin. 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 Napaduahon boy berengot tari tonga-tonga di trupukot di pardalanan ini. Satu yang boleh kita pelajari sebenarnya, hidup ini juga mungkin perlu jangan berdiam di comfort zone, di zona nyaman. Di turpuko boy taida sa sitong na boy berengot ta pardalanan ni pindah dari satu tempat ke tempat lain. Memang boleh kita katakan menuju ke tempat yang ditunjukkan Tuhan. Tapi satu hal yang boleh kita pahami dan boleh kita interpretasikan, Allah sebenarnya mau menunjukkan kepada bangsa Israel, zona zaman itu harus dihindarkan dari kehidupan mereka. Zona zaman itu harus dihindarkan dari kehidupan orang-orang percaya. Zona zaman itu harus dihindarkan bagi para pengikut Tuhan. Orang yang berada dalam comfort zone, orang yang berada dalam kondisi situasi nyaman, dia tidak akan mau menghadapi tantangan. Dia tidak akan mau menghadapi hal-hal baru. Songot di huriaon, songot di dang pola di huriaon, songot di huriat dah HKBP. Ay dang songot ni amang najulu. Dohonok kurma tuhamu. Najulu pehitaon dang marsipatu ate. Najulu pe hitaon dangang marmobil. Ya ada ber kamu YouTube lau masuk tu taksi ma adong sada halak ido ibana ma jangan putar lagu-lagu zaman sekarang, itu tidak berlaku untuk saya. Lagu-lagu yang lama lah putar. Ro supir ni taksion tidak ada lagu-lagu lama, lagu-lagu baru. Hidup ibana, oh susah kamu nak. Hidupmu sudah benar-benar bergelimang dengan kehidupan zaman sekarang yang penuh ini, penuh ini, penuh ini. Toridok per taksi keluar. Dulu tidak ada taksi, jalan kaki kau. Akai se nasai mapertahatun narubi na suding gabe doonok kudo tu abunang mar mobilamu mar dalapat tamu. Do ubain na hudoko kami naking zona nyaman itu sebenarnya
Apa yang mungkin boleh kita lihat bagi anak-anak kami, bagi adik-adik kami yang usianya produktif, janganlah nyaman dalam situasi zona nyaman tersebut. Godung dono pulu memang ngamol hatan zona nyamanon. Apalagi naung pitu bulu. Holan paimahon edde lo asalau. Apa rupanya kerugiannya ketika kita hubungkan secara khusus untuk adik-adik kami mahasiswa, untuk saudara-saudari yang masih produktif, adong manang dapiga husura tate. Zona nyaman membahekalak enggan untuk menghadapi resiko, untuk menghadapi tantangan baru. Napadua zona nyaman mempertahankan status quo, tidak mau berubah atau mencoba hal-hal baru. Napatolu zona nyaman takut gagal sehingga tidak mau mencoba hal baru. Napaopaton zona nyaman tidak mau berkembang dan meningkatkan kompetensi manau kebat. Hamuak kaparkarejo ingot molodung do nyama pakilalamu di karejoi, satu kelemahannya tidak mau meningkatkan kompetensi. Dia jari dong ape ahamad honon nyon atoy dang tu au betu kana posoi be. Ingat, sampai kapanpun kita harus belajar untuk meningkatkan kompetensi kemampuan dalam semua hal. Nah, mengihu zona nyaman mempertahankan cara-cara lama. Nah, mengihu zona nyaman tidak mau berinteraksi dengan orang-orang baru. Mulai siap tahun 45 satu tahun 2025. Nama ngihut na perpudi omma nanang si jagau musuh na poso. Zona nyaman tidak mau mengembangkan diri. Molo adok kamu namar posisi na songoni ingot dalam kehidupan ini sebenarnya yang perlu kita hindarkan, merasa zona nyaman itu kita hindarkan dari kehidupan kita. Di perjalanan ni bangsa Ipe, bangsa Israel, patardo naeng pataridahonon ni debata, molopidda penasida sian inganan na parjolo tu na paduaho tu na patoluho tu na paopaton. Di bagasan interpretasi nami, naing tarida di sini pergerakan mereka itu menunjukkan satu perubahan yang diinginkan Tuhan. Di dalam perubahan tersebutlah mereka mampu mengakukan Tuhanlah yang memelihara hidup kami. Di dalam perubahan yang kami maksudkan, mereka mengakukan gajangdo tangan ni Jehovah laho maparbudu-budu hami. Gajangdo tangan ni Jehovah laho paune-une hami. Gajangdo tangan ni Jehovah laho pature hami. Imana perjolo napaduahon di bagasa perjalanan ini di boto debata doaka nahinalomohon di nasida. Di bagasa perjalanan ini di boto debatado akan nahinalunguton nasida. Di bagasa perjalanan ini tung di boto debatado akadia nahinarikoton di nasida. Di bagasan perjalanan ini di boto debatado akan kebutuhan nasida. Di bagasa perjalanan ini di boto debatado akan narikoti nanaeng si jaloonna, nanaeng si hirimonna. Alani di tonga-tonga di terpukon. Molotaida di ayat 14 1 16 tak kasihan do secara khusus ayat 16. Borhat musema nasida siani tu ber manang sumur ima sumuri nani dok ni Jakoba tu Musa papungu mamang soi asa au mangalehon aik inumot tu nasida. Khobar tu topik minggu Jahoba mangalehon aik hangoluan. Molo tapahobar musetu epistel boru Samaria nasaima partahaton dang boy ho madungdungay ko dangaong tahu-tahum alay di do Jesus molo di boto ho na madokko ni na mangido itu ho totua hado
moloi aek na nilehomi mauwas dopei alayang go aek na nang lehono kudang gabe mauwas benasida. Diturupukon molo didok ko debata aek hangoluan dada holan mamereng aek isadiri. Alay na yung pahamat ta sa sitong di pardalanan ni bangsoi debatado maparmudu-mudu na sida debatado mangaleho na kanarikoti debatado sude memperlengkapi ngolu dohot akan binutuhon ni nasida alanido didok di tonga-tonga diturpuk aya sapulonomi papungu ma asaau mangalehon ay hangoluat tu nasida naing patuduhonon na di siya manginang na mangulu do debatani bangsoi naing patuduhonon na di siya manginang na margogo do debatani bangsoi alani dia esa pulo pak di dokot taringo tu perporangan. Ini sebenarnya menunjukkan bahwa Tuhan itu kuat, Allah itu perkasa. Molo disinggung pe dia ya sapulopati, didok disi perporangan ni Jehovah, mardonokon uahep disupa, dohot mardonokon akasunge di Arnon, na marlapatan patuduhon hagogoon, patuduhon kemahakuasaan, patuduhon na parmonang do debata, maralohon na kabangso na asimi. Na mangihut muse. Molo didokot di sopa pungu babangsoy asa au mangalehom minum. Allah itu benar-benar memberi kepedulian. Allah itu benar-benar penuh rahmat. Allah itu benar-benar menunjukkan kemurahan yang luar biasa. Jala imana yang au honot ta amang marhide turpukon. Tapi ini minggu dibaga minggu, gorni minggu dibaga seminggu tasadarion, minggu letare marlas niroham hamu, dia doa manginang las niroham di bagasan opason, dia doa manginang las niroham di bagasa partikiaton, hobar tu gorni minggu di bagasa sadarion, letare marlas niroha, sadahal naboi berengota margite jamita di bagasa sadarion, letare marlas niroha kita, ala debatado ay hangoluat di hamu doho diau, ala debatado ay hangoluat di hita salugutna, debatado nama perburu-buru, margogo do debata, di sudena akaparsorion na taadopi, margogo do debata, di sude kebutuhan. Lanina kim menarik do edde na parjulu dora. O paduahon. Dohot do dison abang pedita nakiku bereng. Lihatlah bunga bakung. Lihatlah si Salomo. Molo di berekone duei di badikoko dang songon ulini bunga bagungi si Salomo. Dia naneng dohonon na di siya manginang pemeliharaan. Dia naneng dohonon na di si margogo do debata pasi kopot diho manangah pe di tonga-tonga ni ngolum. Sera naman tak do baju munok ku bereng na kuningom majo mamereng jaha majo 2 Korin sia ayat 2 sudi hamu na kuningon kuning artinya kamu mama botoi. 2 Korintus ayat 8. Sudah kamu nak kuningi, heran amarkor kamu bain. Asa sadok tuk situ tu jala merlobi-lobi laho patu pahon nadingkan. Pemeliharaan Tuhan bukan hanya cukup. Pemeliharaan Tuhan bukan hanya sesukupnya. Panarihonon ni debata di tonga-tonga ni ngolum. Marlobi-lobi asatuk di ho patu pahon akan nadingkan. Nyoma musay na kuningon, Pilipio pa tayo sa pulusiya. Alay gohan ni debata.
Nuay ng aplikasi na mamanginang ate. Adupon majo na dihabirang mi, adupon na di siya mumibay. Adupon marsiado pa kamu. Bain, marsiado pa kamu. Jalang matangan nai, jalang tangan nai. Memang tadadoy badang guru ba? Maulit ako pa mo. Marsiado pa kamu dua halak. Jalang tangan nai. Memang ang gua mang situ moldo aturonon. Bain tiyo tangan nai jo. Parjolo mana dihabirang madokon anak ni debatado kamu. Nabaduahon unang ibolang. Dok kamu se tu nadi namadok naking anak ni debatado kamu. Dia buat nahudok kosongon ni amang inang. O serius manon. Kenapa harus saya katakan dengan cara penampilan seperti itu anak ni debata? Sotung nalupa do kamu amang inang nanak ni debata. Sotung nalupa do kamu akan apuso bulung nanak ni debata kamu. Perbandingan naneng dohonok kudu kamu. Mungkin ngadong rahamu dison maperbantu. Ada pembantunya untuk menyiapkan ini, menyiapkan itu. Hiado itilantar hok kamu nadi bagas munai, nadi jabu munai na mga rupiamu. Hiado itilantar hok kamu. Molo hala Kristen do ibana dang mungkin terlantar honon na akan di bagasna. Molo naung manada tuhani manada papahenan ni tuhani dang mungkin terlantar honon na akan di tonga-tongani bagasna na mangurupi ibana. Naing dohonok ku amanginang Tuhan mengangkat kita menjadi anak bukan untuk disia-siakan. Sedekah ko parjahat to. Sedekah ko pardosa na sumalik ko. Sedekah ko marpabahenan na hurang dia dopan ni debata mampu berbuat yang terbaik untuk orang yang mungkin sama dengan kamu di rumah. Udok matuhamu muse perbandingan dapat duahon adong dison nama bain na jahat tu anak kona. Atik pihak kada danaki mungkin berpikiran jahat karena ada sesuatu hal. Tapi orang tua itu disebut orang tua satu kelebihannya. Dia tidak pernah menelantarkan anaknya. Kasih Allah itu digambarkan ibarat orang tua yang memberi kasih kepada anak-anaknya. Gudang nakingede korina menggugah hita. Berupa pemeliharaan Allah satu yang perlu kami tekankan. Allah memberi kecukupan kepada siapapun, apalagi orang-orang yang percaya kepadanya. Amin. Allah yoloho karijo kerja keraso. Allah memelihara semua orang-orang sude portibio di piaro debata. Ingot maamang inang lam takasi pareo mo manangi hokatani debata. Ingot maamang inang lam di sedekoko si pareo motu hatani debata. Aktif kita di dalam kerajaan Tuhan yang benar-benar menunjukkan ketaatan yang luar biasa. Datung so parduli honon namu. Alai di bagasan panari honon na luar biasa. Di bagasa pakokopon na luar biasa. Di bagasa kepedulian na luar biasa. Di bagasa kolong dohot kasih yang benar-benar, yang tidak boleh dibandingkan dengan dunia ini. Di sada jamitan idongan na budari hujaha. Di mediata berupa WA. Di taringoti di si taringot tu si Martin Luther. Taringot tu si Martin Luther di sada buku Ticket to Heaven, Ticket to Surgoi, ima judul di bukon. Marsak mahatihai si Martin Luther. Hera setar tudu jala hera neng masuk mana tu padelian. Nunga gaor dipikiri ibana saya tutukian ibana terus. Sopanagama jongjong mainat tanah.
jonjong ma istrina dilabung na marbaju na birong pitor di suku ni mana matuin natai ay se modding ay songon na marbaju berduka ho itorroy mana madokon nunga modding Tuhani nunga mate debata didok si Martin Luther ma nalalay do songoko ina nalalay do songoko istri di dokoko debata mate nabuama na ho ninday bana dang mungkin mate tuhatay nunga mangulu ibana ito rido inatay atong mulo mangulu do tuhatay buasa songoni arsakmu atong mulo mangulu do tuhani buasa songoni padeleammu atong mulo mangulu do tuhani buasa songoni martutukiyak ko aka mana jujuk martutukiyo ningok ma itor pakai hamu inang baju nabi romi asa disukun dungia lusi ma nunga mate debata molo tumpe doko nalai do songoni naina alusmu molo mangolu do debatam bo asa songoni hoarsakmu molo mangolu do debatam bo asa songoni padeliammu molo mangolu do debatam bo asa songoni ngolum sai totong badili. Orang-orang yang benar-benar memahami Allah itu hidup, orang-orang yang benar-benar memahami Allah itu maha kuasa, orang-orang yang memahami Allah itu punya kemampuan, kekuatan laho mangararoti ngolum. Ingat ma, tung solo ason naho marsa. Ingat ma, tung solo ason naho madele. Ingat ma, tung so adong do keadaan gabe pesimis, gabe sai holan na bobono sakko di tonga-tonga ni gulu. Mula udo ko kami penaking anak ni debata ado kita pahami maamang inang. Di ay debata ho gabe anakna, di jauh debata ho gabe na mangiuton ibana, di jauh debata ho gabe anak konna. Dang laho paswasa ehon di debata kita, dang laho terlantar konon di debata, laho radotanna, laho lehononna sinamot na balga, iba hangoluan na salileng di leleng na. Amin. Hari ini ketika memahami kemahakausahaan Tuhan, tidak ada lagi tempat untuk benar-benar medili. Mulu adong do di hoa manghinang mangarajumi debatana marhuaso debatana margogo debatana mamermudu-mudu ho. Tidak ada lagi tempat di dalam hidupmu pesimis, tidak ada lagi dalam tempat pikiranmu apatis. Tapi orang-orang yang benar-benar memiliki pemahaman Allah itu maha kuasa, Allah itu benar-benar memiliki kekuatan yang luar biasa, mampu memberikan apapun dalam kehidupan kita. Hobar tu 2 Korintus inaking, hobar tu Filipisada ayat 10 siai, marhuaso do ibana manguseko saluhutna asiasi tuamu, asa tuksi tutu jala marlobi-lobi hamu, laho patupahon na dingkan. Na patuluhon ditulpukon, dung di jaloh nasida aiki, dung di rajumi nasida panarihonon ni debata, dung di ida nasida tangan ni debata nagajang mangurupi mangaleho na kanariko di ngulu ni nasida. Didok dia 10 itu. Ujui ma dia deho kala Israel hata dia deon. Bisat maho ale sumur maredetari parmahamu. Bisat maho ale sumur maredetari parmahamu. Naneng dohonon na di siamang ungkapan sukacita bangsa itu. Karena Tuhan memelihara kehidupan mereka. Karena Tuhan memberikan apa yang dibutuhkan bangsa itu sendiri. Karena mereka benar-benar memahami, tidak akan mungkin oleh mereka menapaki perjalanan tanpa dengan bimbingan, tanpa dengan pemeliharaan, tanpa dengan semua apa yang diberikan Tuhan. Molo dirajumi hodo amang tangan ni debata nako kuaso molo dirajumi hodo Tuhan imamiaro ngulum
Mangaleho nakanarikoti dohonom mo madibaga sa mingguon. Ado na kubae Tuhan tuho. Ado Tuhan na kubaen marhite-hite keluarga kon. Ado Tuhan na kubaen marhite-hite karejo kon. Ingat, jutaan rupiah kamu nikmati. Bahkan miliaran kamu nikmati dari pemberian Tuhan. Seandainya kita bandingkan dengan firman ini, mereka masih nomaden berpindah dari tempat yang lain ke tempat yang lain. Mereka mampu memotivasi supaya benar-benar hidup bangsa Israel mengenal dalam sukacita semua yang diperbuat Tuhan. Didok dison bisat maho ale sumur meredetari parmahamu. Sekali lagi saya tanya, sebagai ucapan syukurmu kepada Tuhan atas semua yang telah diberikan kepadamu, anak-anakmu berhasil sudah ada S3, anak-anakmu berhasil sudah memiliki rumah di perantauan, anak-anakmu berhasil sudah memiliki semua apa yang mereka butuhkan di dalam hidup. Olodoho manugiho nakadongamila ho mangideho de puji-puji itu debata. Manang holat di hodo pasu-pasu ni debatana ni lehon nai. Manang holat di hodo si lehon-lehon ni debatana jinalomi. Hari ini sadari amang, Tuhan memberi itu bukan hanya bagian kita. Tuhan memberi itu bukan hanya milik kita. Tuhan memberi itu sebagai saluran berkat. Jika hari ini kita masih dipakai Tuhan, sadarilah, syukurilah. Ada orang-orang yang tidak dipakai Tuhan. Lam dibajugul rohana, lam dibajugul pikiranna, lam dibajugul. Tapi hayati, hari ini hitunglah berkat Tuhan dalam hidupmu. Hari ini hitunglah berkat Tuhan dalam kehidupan anak-anakmu. Hari ini hitunglah berkat Tuhan di dalam kehidupan cucu-cucumu. So tung dietok kamu holam matiri na nekudokoni. Alay mo logamuado parhuriyaw mo ingot maamang inang dangadong do pero hamauliati ni ho di pabahinan ni debata. Mulugamuado partangyangom mo. Ibarat na mga langubat. Molo pilek ko yan lako ko sada malum say sudi. Molo gamuado par sa oram mo tu de bata. Molo alang soalang do par sa oram mo tu de bata. Ingat itu orang-orang yang belum mengenal betapa berkat-berkat itu di dalam hidupnya. Alay songon na pa serius mo sudi ete. Si pulak ko mamangin ang taringot tu jabitaw tulu. Perjalanan kehidupan bangsa Israel itu asa ditadda bangsoi debatado na manugihon na sida sianing ananon zalay kebutuh ketaatan, taatlah kepada Tuhan. Napaduahon unang adong diho tetap tinggal dalam zona nyamani. Rikotiado tantangan, rikotiado hal yang baru, rikotiado menguji bagaimana kompetensi kita. Mono sekolah di bawah kaujian ning otamuma, bagaimana sebenarnya meningkatkan kompetensi itu. Napaduahon kobar tutur pokon. Di perjalanan ini di permuru de batado nasida ileo naik ileonon. Jala didok di son togi homma bangsoy asa uleon nasida minum. Ini adalah pemeliharaan yang luar biasa boleh kita aminkan dalam hidup. Siapapun kita di sini, jangan ada orang yang berpikir tenaganya, kekuatannya, hartanya itu sebagai alat untuk memperpanjang hidupnya. Tapi kasih karunia, holong ni rohani debata. Ido nagabe mual hangoluan, molotadok komargite topi mingguon, debata mual hangoluan, dangadong sumber ni pasu-pasu na asing, anggo so debatado na mangijito ni ditong-atong aningolu. Napatuluhon
sebagai tanda ucapan syukurmu, dung di lehoko, dung di leho debata, sebagai ungkapan sukacitamu, perbuatlah yang baik. Kita bukan hanya sebatas bernyanyi, kita bukan hanya sebatas berdoa, kita bukan hanya sebatas duduk memberikan persembahan kepada Tuhan. Tapi hal yang paling terpenting boleh kita pahami, hidup kita dipakai Tuhan untuk kemuliaan namanya. Kai sedison secara khusus akan aposo, perjalananmu masih jauh, pakailah hidupmu untuk kemuliaan Tuhan. Akai sena produktif di sodope, pakailah hidupmu untuk kemuliaan Tuhan. Ingat, orang-orang yang memberi kemuliaan melalui ungkapan sukacita dalam hidupnya. Satu yang terpenting boleh kita pahami di situ, ketika kita ungkapkan rasa sukacita itu kepada Tuhan, gabi hagogom mudui. Nang pe suadong diho mololas roham ingot ma idugogo diho. Nang songon nasoni milikan nihala milikmu mololas roham ido hagogo diho.